Adi, capek kah? Capek ya? Capek kau, Inang, ya? Nah. Rap. Olo. Rap loja do hita, sama-sama capek kita ya. Tapi mungkin kalian karena dililit dengan ulos itu agak panas. Jadi saonari pe ito, dohot ho bere. Toguonnami ma hamu tu Sibaganding tu hamu, sekalipun songon simbolis di gedung on. Anggo di jolo ni jabumuna on, ba langsung do hamu tu bagasmuna. Alani pe jabu pangalapan gogo ma. Di naung loja maheu hamu di bagasan tingki on, toguonnami ma hamu mangalap gogo. Ate bere. Jadi alani pe, toguonnami ma hamu di bagasan tingki on, asa manogu na uli, manogu na denggan ma tu Sibaganding tu hamuna. Alani pe amang pandenami. Tuaeng toguonnami ma berenami dohot borunami on tu tonga ni bagas nasida. Baen damang ma na hombar tusi, lambok baen. Horas ma tutu.